Anochi nos tabatin e presentacion di nos Student Ambassador Award, cu ta algo ta pasa anualmente pa nos studiantenan cu a sobresali den liderazgo, servicio di comunidad y tambe cu ta un true ambassador, manera ta bisa, cu ta yuda studiantenan. Paso na universidad importante ta e parti academico, pero mas importante tambe abo como persona cu nan ta desaroya. E anochinan aki ta nos special y no lo ta posibel sin yudansa di nos diferente sponsors. Mi ta sumamente agradecido cu ya, cu mas cu 10 aña caba, Giannis Group ta duna nos support unda tur nos studiante ambassador ta ricibi un voucher pa asina cu nan por goza. Y pa esey, nos ta gradici tur nos sponsors y muy especialmente Giannis. Thank you. We appreciate you. E anochi a bay hopi bon, ta bunita pa tur e otro studiantenan cu a duna duro di nan parti pa por yuda e scol cu bay dilanti. Anto ami tambe a haya un reward pa mi trabou duro cu mi a haci den e social media team. E eventonan aki ta yuda duna studiantenan tambe un luz riba nan pa nan trabou duro cu nan ta haci pa nos scol y keda encurasha nan pa nan por sigui yuda otro. Anochi tabata un super informativo anochi unda cu nos a siña, nos a wak diferente studiantenan cu a bin dilanti, sea cu bo ta un studiante cu a yuda hopi, of bo ta un student assistant manera ami, of tambe cu bo tin diferente fundacion den e compania. E impacto cu esaki tin na Office of International Affairs, mi a siña traha cu diferente hende, dus ami ta yuda comunica den diferente lenguahe, tambe conoce diferente cultura, dus e ta un oportunidad unda cu mi por trece tur hende den e comunidad di Aruba. E anochi aki no ta solamente e momento cu muchanan ta cu studiantenan ta riba stage, pero un forma di liderazgo no ta algo al momento, ta algo cu bo ta practica ora bo ta inspira muchanan y comunidad. Anto p'esey, e balor di liderazgo, mentorship y tambe contribui cu e comunidad ta algo cu ta bay ta largo plazo. Y nos ta aprecia cu universidad ta tin nan studiantenan central. Tur studiantenan cu ta bezig na universidad of cu a gradua, awor esaki ta un oportunidad grandi y mi ta desea boso good luck.